RVA panin ah cidamna cih thulu nuai panin ah nausuah baih nang bang sem ding cih thulu tawh Sia Ban Nat Lian i at sung panin ah simna kong nei ding hi. Nute cidam in naupai hun teh baihtak suah theih nadingin Pasian tungah thu i nget banah sep le bawl dinga a kisamte sep pah dingin hoih hi. Khatna ah exercise mantak bawl den ding. Exercise bawl denna hangin naungek baihtak suah theih nang tha a pia hi. Lamsiau ding, tuipek ding, naupaite bawl ding a kisam exercise-te bawlna hangin hong thauluatsak lo dinga omdan nuamin lungsim hong thahatsak ding hi. Nihna, pasal huhna kisam. Zite naupai hun ciangin tutdan khawldan dingte a theite donga zuihsakna hangin naupai natna tongseya khainong bang noptuam ding hi. Siavunte hong sawl bangdan pasalten theihpihin zuizo peuh leng noptakin nau hong suak ding hi. Thumna, lungnuamtak om ding. Tacil naupaite nausuah ding nai tektek, lungkham tektekin om thei uh hi. Pasalten thapiak dan siam ding kisam hi. Tai sung le kawngnung lam munte a nat ciangin huih dikdan a nop theih pen dingin kisinkholh kisam hi. Puankolh dipdiap silh dinga, suah hun hong nai tektek, bombi sung tenteng lo dinga, kisilh le lamsiah hun ciangin kawng bangmah in a sukkhak loh nang kidop kul hi. Lina, zingsang kiallap an thupi. Nisimin zingsang kiallap an nek tawntungna hangin naupai nute tha hong dimsak hi. Sathau tam lua, a thak lua nek loh ding hoih hi. Gilvah lua le zong sungnim thei hi. Nausuah hun hong tun ciangin tuisiang le singgah tui bek dawn inla, a khum nam kidawm in. Ngana, tuilum tawh kisil in. Naupaite tuilum tawh kisil lehang nausuah kuan ciangin nasatakte a nat luat nading pan hong noptuamsak ding hi. Gukna, tui kidiah ding. Naupai hun ciangin tui lakah tu inla minit 10 sung kidiah zo den lecin nau omdan hong hoih dinga, nausuah zong hong baihtuam pah ding hi. Sagihna, damtak kimek ding. Naupai hun ciangin pasalten zite mek dinga, nungzang le kawngmun teng damnotak mek leng lungsim lawpna le nausuahteh natnate noptuamsak hi. Giatna, tuk loh nading kidawm ding. Naupai hun sung tutna, dinna, paina munte ah tuk loh nadingin mi khat bangin lenzo den leng hoih mahmah hi. Kuana, nakdan kisinkhol ding. Pongmana nakna hangin nausuah olsak tuam ahih manin nausuah hun ciangin nakpitak huih dika nakzawh nangin kisinkholh ding kisam hi. 10na, kingeina seh zongsang ding. Naupai hun sungin tutdan, khawldan, paidante siamna hangin nausuah hunteh hong noptuam mahmah ding hi. Tua ahih manin exercise bawlna, Pasian thu lungngaihnate hatzawh nadingin hanciam zo leng kisam pha mahmah hi. Annek tuidawn le ihmut cimna hangin sisan paidan mansak ahih man thupi-in kisam pha mahmah hi. A za a ngai, naupai, nausuak ding nute in ah i nuntakna, i naupai sunga i zat theih nadingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam.